Bagaimana meningkatkan imunitas keimanan kita menjelang Ramadan? Karena ini kurang lebih 2 minggu lagi kita akan datang bulan Ramadan. Kalau kita tidak ini ke sekitar tanggal 13-14 ya, bulan Ramadan itu akan tiba. Sekitar bulan April, 2 minggu yang akan datang. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan begini: Rogima anpu rojulin, celaka orang idza jaa Ramadan, begitu akan datang bulan Ramadan, lam yadkhulil jannah, tidak memasukkan dirinya ke surga. Jadi aya jelema cek Nabi cilaka aya Ramadan teh, lain ka surga ngadon ka neraka. Berarti banyak orang-orang yang datangnya bulan Ramadan jadi beban. Urang mah alhamdulillah ayeuna ge diantosan Ramadan teh Bu, nepikeun ka bunga hate rek datang bulan Ramadan. Sampai menurut penelitian ada sebuah riset yang mengatakan ketika dia sering bertemu dengan waktu-waktu yang membuat dia bahagia, antibodinya akan naik. Cumbing Ramadan bunganya enyingeun bari saum, alhamdulillah eta balotram ngadarungkuk dahar. Ya antibodi naik. Apa isu puasa tuh kan, isu puasa wah eta taruang di mana-mana palarinu nya sangu teu kaum aya nyesa. Karena apa? Dia bahagia, nggak apa-apa. Itu puncak kebahagiaan ini itu akan membuat sel-sel saraf kita akan menjadi rileks. Kita akan tenang itu. Sumping Ramadan teh aya beban. Bagi orang yang suka maksiat, datang Ramadan beban. Sok tinggal. Saya yakin orang yang sering melakukan maksiat itu, baik itu tiap malam, tiap minggu, tiap kalau datang Ramadan juga bebani langsung alah Ramadan kahalangan cenah biasa ngalakukeun dosa. Nu biasa ngomongkeun batur datang Ramadan, aduh sia sabulan pre ngomongkeun batur. Ya. Jadi sigana teh jauh dipikiran we cenah. Ya kena eureun heula atuh saminggu sabulan mah ke Syawal terus. Ya. Jadi kenapa ada orang yang kata Rasulullah rogima an purojulin? Kalau di bahasa Arab, orang Arab kalau orang itu celaka itu bahasanya rogima an purojulin. Kalau bahasa Sunda nama tisungkruk irung. Nah, rogima an purojulin itu tersungkruk itu hidung mereka. Kenapa? Karena dia celaka. Padahal Bapak Ibu ada 4 kebaikan. Kata Ibnul Qayyim, dia mengatakan ketika datang Ramadan oleh Allah dipersiapkan 4 kebaikan bagi kita. Nah, ayo ya Kang Wanti bodi urang mayunan Ramadan tong mikiran daging hayam sabaraha tong kumaha engke we hayam we teu mikiran urang. Iya, alah siapa rek Ramadan hayam geus naikeun bae atuh senana rahe ku eta moal naon. Nu penting mah aya duit keur meulina daripada ayeuna hayam turun eueuh duit rek ngahulang anggar meureun kana tahu deui nya. Biarkan aja pan aya nuju ka pasantren ka pungur teu kabeuli daging hayam huluna. Nya teu kabeuli huluna cekerna, teu kabeuli cekerna enogna, teu kabeuli enogna kumaha mais tai kotok we. Nya nu penting tina hayam keneh. Nah, seperti itu. Orang simpel, Bu. Cobian heula ulah wakajo iya, cobian heula. Kan anu eta teh anu nyiram teh hayang paesti kotok. Pak cenah mamah teh ieu nyiram bisi ngaca ieu budak. Hoyong naon mamah hoyong paesti kotok. Sigana raos ngai surawung dicengekan. Da salakina teh atunya atau ieu takut istri. Akhirna neangan ti kotok ka unggal kolom. Kengeng teh saya. Salantang. Keun wae da moalna naon atuh da ieu mah lagi ngadongeng. Jeung teu kudu ditanyakeun dalilna. Kenging salantang kenapa ngangge itu ngangge daun cawu nya cenah. Ah tong ieu teh tong asin teh purulukan we roiko. Adamel Bu, alhamdulillah ngangge cengek di Surawungan, ngangge roiko, alhamdulillah beres we dipais. Atos Pak, atos nama. Iya ku bapak tos dipang ieu keun nya syukur. Begitu mah ieu tos asakna paesti kotok. Cek pamajikanana teh, Pak sok cobian heula ku bapak. Ari mamah naon cenah? Pan mamah nu hayang geusna boro-boro nu sehat. Pak boro-boro nu gering mamah keur nyiram. Nu sehat ke can daekeun.
Tah eta. Jadi tega beuli nog hayam, ceker hayam, hulu hayam, mais di kotok. Nangis surabung. Nah, ini Ibu. Jadi sebetulnya enteng. Tidak perlu jadi beban. Urang teu kudu jadi beban datang bulan Ramadan. Jauh kieu da ibu-ibu mah pengeluaran geus jol naik. Can naon Pak tinggalinya ieu geus ieu Ramadan wae can datang. Bebana geus loba dina pikiran. Padahal nu neangan duit bapana anu kerung ibu, nah itu jadi tibalik. Bapak anu usaha, ibu nu kerung. Ya, jalan saja. Saya kemarin ada acara ibu-ibu tanggal 11 ada acara ibu-ibu do nelpon di Senin kene. Ustad kumaha cenanya engke lamun acarana hujan, engke deui mikiranna Kemis. Nya sing teh mikiran di Senin Kemis ge can datang, mun cenah kumaha lamun engke hujan, engke we mun hujan. Kayak lamun Kemis hujan tak urang pikiran di dinya ayeuna pan Kemis lagi encan ti Senin geus mikiran Kemis hujan geura. Nah ini kesalahan berpola manusia, yaitu apa? Merasa khawatir dari sesuatu yang belum terjadi. Bulan Ramadan harus disiapkan mental kita. Begitu mau datang bulan Ramadan, biar Bu sok bebaskeun naon mudah-mudahan rezekina barokah. Enteng bagi orang, gampil rezekina. Bapak usahana lancar, bapak usahana kenapa? Dia memiliki sebuah atau rezeki yang luar biasa daripada kurang di pikiran ti ayeuna. Tetapi kata Rasulullah, apa? Rogima an purojulin. Tetapi kita tidak paham bahwa idza jaa Ramadan, apabila Ramadan datang, putihat abwabul jannah, diberikan pintu-pintu kebaikan oleh Allah. Ada 4 kata Imam Ibnu Qayyim. 4 kebaikan. Yang pertama adalah apa? Bulan Ramadan membuat kita tidak terjadi distraction. Kita akan fokus waktu, Pak. Diajar tah ngamanage waktu bulan Ramadan. Kan biasa lagi orang sumping salat adan, biasa we di luar bulan Ramadan banyak. Teu sugan punya bulan Ramadan mah adan teh di dagoan, Pak. Deg-degan ngadenge adan teh, alah sia nyeblak adan, biasa lagi tara. Ya. Gebeg ada si ada naon ieu kerek lohor. Nah senam nih langsung aki-aki buka abahnya mah lohor. Nah sarua adana jeung magrib nya atuh. Warukana adan magrib jeung lohor beda gitu. Anu ngabedakeun mah waktuna ari adana mah sarua jauh buka we siga adan magrib lain lohor ieu mah. Gebeg deui bu adan is asarnya, duh ya Allah tos asar deui. Tah itu Allah mengajar kepada kita untuk tidak terjadi distraction, pecah fokus karena kita diatur waktu oleh Allah. Harusnya bulan Ramadan mah ibu jam sabaraha ngaos, ibu jam sabaraha masak, itu diatur, self manajemen waktunya dibatas oleh Allah. Berarti ini bagus sekali. Kebaikan ini tidak pernah ada sebelumnya. Adanya adan ge kan urang biasa we. Geus adan deui cikeneh adan. Nya atuh da salat lagi bieu atuh. Nya salat lohor jam 2:30 nya jam 3 geus adan deui pupuh atuh. Ya, coba begitu bulan Ramadan kita terkadang ingin tepat waktu salat itu. Ingin tepat waktu. Kenapa? Allah sudah mengatur ini. Ibu, bapak, kenapa anak seringkali distraction, pecah fokus ketika belajar? Karena tidak disiplin waktu. Waktunya harus paham. Iya, punya teorina ya, dina ilmu jiwa. Dalam ilmu neuroscience, kalau anak itu usia kita 6 tahun itu berpikir fokusnya cuman 8 menit. Kenapa? Karena rumusnya 6 tambah 2. Usia anak kita 6 tambah 2 itu rumus konsentrasi anak. Kalau 7 tahun tambah 2 9 menit. Jadi per 9 menit itu harus dirubah polanya. Kenapa? Karena anak tidak bisa seperti belajar orang dewasa. Pleng sajam kiat budak mah henteu. Usia ditambah 2. Sok gerak gitu. Aja apa praktekkeun ibu. Nah cenah meuni dedek cicing diajar teh cicing sanes. Ieu tos lami teuing waktuna tina batas usia otakna. Karena teorinya begitu. Berapa tahun anak ibu? 7 tambah 2 teori atau rumusnya. Berapa tahun anak ibu bapak? 8 tahun tambah 2. Nanti ditambah 2 berarti 10 menit. Per 10 menit dia terjadi distraction, pecah konsentrasi. Artos. Tong boro-boro budak, urang ge keur ngaji sok pecah konsentrasi. Tok asli. Nya. Keur kieu fokus jubre aya nu ragrag langsung ka ditu kabehanana. Tuh. Artinya apa? Eta teh ieu teh kenapa? Karena kita ini memang enggak boleh lelah.
Maaf ibu bapak, kalau sekarang banyak anak yang sulit tidur itu kelelahan otak, bukan karena tidak ada gangguan. Saya menangani beberapa kasus sekarang anak-anak banyak yang sulit tidur. Dan kenapa? Dan itu ternyata dari apa? Kelelahan di otak. Maka si otak harus diberi seger lagi agar dia tidur kembali. Ada banyak kasus yang terjadi pada saat ini. Itu distraction. Allah kasih ini Pak, fokus kita dengan bulan Ramadan, katur gugah jam sabarahanya, kemudian kita bangun jam berapa, kemudian kita harus bekerja jam berapa, terjadi. Allah kasih kebaikan dengan bulan Ramadan. Allah memberikan kita manajemen waktu kita menjadi teratur. Hobi, tahun sekali we Bu, tinggal ku Allah di pasihan Pak. Lila-lila teuing. Tahun sekali. Kemudian yang kedua, kebaikan apa yang Allah berikan kepada kita di bulan Ramadan itu terjadi detoksifikasi ilahiyah, terjadi pembuangan racun dalam tubuh kita per 1 tahun. Hasil penelitian naturalistik sistem bahwa orang apabila 30 hari dia saum dalam 1 tahun itu sama dengan mengeluarkan 360 racun di dalam tubuhnya. 360 hari racun dalam tubuh. Kataku Allah 30 dintennya rata-rata saum 20 salapan 30 eta teh keur 360 dinteneun Bu, dikeluarkan, didetoks sama Allah, racun-racunnya keluar oleh kita. Dan banyak virus yang dimatikan di bulan Ramadan, banyak virus yang dimatikan di bulan Ramadan. Kenapa? Karena oleh Allah di upgrade. Karena pada saat itu ketika dia bangun subuh, makanya lihat surat Al-Isra ayat 78, aqimis sholat liduluki samsi ila gosakil lail wa qur'anal fajr inna qur'anal fajri kana masyhuda. Hasil penelitian, orang yang bangun pada waktu sahur itu terjadi asid di dalam tubuhnya itu turun. Asid itu racun, pemicu racun itu turun, dan itu akan memperbaiki sistem syaraf manusia ketika dia bangun pada waktu sahur. Gugah jam 3 ulah eleh ku manuk mah rata-rata hudangna jam 3. Mohon bisi teu percanten sok ting ngobrol jeung manuk mah jam 3 Pak gugahnya rata-rata paling non Bu paling siang manuk mah gugahnya jam 3:30. Secara ilmu anatomi hewan, burung adalah di antara makhluk Allah yang bangunnya lebih cepat dibandingkan dengan binatang yang lainnya. Manuk aya kantos ningali manuk kaberangan kan, kantos ningali manuk jam 8 gigisik moal aya nu boga manuk jam 8 kira gigisik eleh ku manuk ari manuk geus udang jam 3 nu bogana ngarengkol keneh nya. Kenapa? Karena burung mengajarkan kepada kita. Kenapa? Karena burung itu tinggal saraf-sarafnya bagus, dia berani untuk melawan gaya gravitasi. Kenapa? Karena dia selalu bangun pada waktu fajar. Kalau sok anu gugah waktu fajar itu dia akan berbeda syaraf-syarafnya, karena pada waktu itu terjadi not acid. Artinya apa? Asidnya tidak naik dan itu tidak ningkat. Akhirnya syaraf-syarafnya ataupun oleh Allah diberikan sebuah kekuatan. Matak manuk malamun hiber tara ragu-ragu sek gitu Kenapa? Karena burung tidak pernah memiliki keraguan dalam hidupnya. Aya manuk di luhur hulang-hulang moal aya nya manuk mangeus diluri bereta itu tara ngahulang kunaon bingung reka mana cenah moal. Kenapa? Karena dia memiliki apa? Sistem yang bagus. Urang mah dihandap hulang-hulang mereka di tukadege nya, tapi manuk mah moal. Kenapa? Karena itu dibangun oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibu bapak, konsep yang kedua adalah detoksifikasi ilahiyah. Racun dikeluarkan hanya 30 hari punten Bu. Kan aya nu sok nyenen kemisnya, aya nu saum Daud, aya anu aya mubin, itu lebih detoknya, detok ilahiyahnya lebih. Seandainya kita mengandalkan bulan Ramadan saja, Allah kasih kebaikan bagi kita semuanya. Oleh Allah didetoksifikasi luar biasa, racun dalam tubuh kita luar biasa. Mata jarang di bulan Ramadan terjadi peningkatan orang yang sakit. Kenapa? Karena oleh Allah sedang didetok racunnya. Patangke puncakna kaping hiji Syawal. Kaping hiji Syawal puncak manusia. Pada tanggal 1 Syawal semua orang bahagia. Kenapa? Karena racun dalam tubuhnya sudah apa? Terkikis. Kan unggal kaping hiji Syawal bunganya punya. Eta teh sihat teh bahagia luar biasa. Moal aya. Tanggal hiji, duka tanggal 2 mah. Kan bae tanggal hiji we heula cing bunganya. Jalmi penat jeung jalmi assalamualaikum. Ngalingi heula iraha nyalukan jelema.
Kadieu heula cenah ieu aya cek anu ngaliwat teh aya abdi ge di bumi wios. Semua orang salah. Saya melihat ada sebuah energi positif. Kenapa? Karena racun di dalam tubuhnya sudah didetok oleh Allah dalam 1 bulan. Dan orang lamun teu aya racunan, Bu, lamun dina awak urang racunnya minim dan racunnya hilang, biasanya orang akan meningkat tingkat kebahagiaannya. Tapi lamun jami rudet wae loba racun. Sok, namun bisa dibohong. Makanya ahli detoksifikasi di Jepang mengatakan kalau ingin melihat orang itu wajahnya seperti apa, lihatlah ususnya. Ketika ususnya kotor, maka mukanya dia akan kotor. Ketika ususnya bersih, maka mukanya dia akan bersih. Pangian saur Nabi, aslu kulidain albaroda, sumber penyakit mati na patuangan. Oyong ningali jelema tingali ususna kotor atau henteu. Gampil haben we ieu dirara nya teu kaop ieu langsung ngabersihkeun ieu mah gampil cek Nabi ge bersihkeun we usus. Kalau kasih detok dengan membersihkan usus pada 1 tahun sekali, matak tingali bulan Ramadan Bapak Ibu-ibu glowing. Ramadan mah da ieu na bersih nya. Iya, tapi begitu Syawal gulawing deui. Ada sagala deui atuh beres arasuk, wah diarasupkeun deui nya wajar begitu. Karena ini satu kata kuncinya. Ini detoksifikasi ilahiyah, oleh Allah dibersihkan oleh ataupun secara ilahiyah. Dan ini tercermin. Makanya kalau ada yang mengatakan pakar-pakar kesehatan saum menyehatkan, tidak diterangkan menurut pakar juga sudah begitu. Emang sudah begitu. Kenapa? Karena kata kuncinya di situ. Maka ibu-ibu, bapak-bapak, sedikit saya ya gambarkan dulu seperti ini. Ustadz, kenapa Ustadz terlalu ataupun fokusnya ke perut? Karena Nabi saja begini. Ada 2 Bu kajiannya yang saya menarik sekali. Yang pertama adalah wajah seseorang itu dua cermin. 1 cermin usus, 2 cermin hati. Ya, lamun hayang ningali hate jelema tingali banget. Mau bisa dibohongan. Hate kerudet mah nyage diwedak anger katingal. Asli Ibu, da wedak teu ngajamin, lipstik teu ngajamin, gerudet mah rudet we. Kenapa? Ma yakhruju fil qalbi tandumu fil wajhi. Apa yang keluar dari hati Anda akan terlihat dan tertanam dalam wajah Anda. Sok Bu Ibu, sakedik we kusim kuring mah da kabaca di dieu ge. Ieu nu hatena katingali, da kabaca ku ieu ge. Kenapa? Karena ini tidak bisa dibohongi. Hate memual. Mama aya naon? Teu aya naon Mama. Teu ageningan Mama nih asa teu sumanget. Henteu ujang tong mikiran Mama. Mah bisa dibohongan. Tinggal wajahna. Ibu di lipstik anu 8 juta ge hate anger. Itu lipstik nama 8 juta tapi nah teka tinggali gelis da mikiran anu 8 juta tuh. Jadi we rudet lebar cenah. Tapi jalmi lamun hatena bersih teu diwedake beda we. Caang bengras. Jadi ibu-ibu nu kieu mah diasupkeun ka tempat nu poe ke kos kica-kica we gitu. Katingali nya ngabalauli buricak oh nya sok lebetkeun Pak cobian Bapak Ibu lebetkeun kana gentong lamun ngaburicak keneh berarti eta teh tah hatena bersih ieu mah sakitu geus dinu caang poe kuy oh berarti eta. Jadi 2 Bu yang mempengaruhi wajah kita. Yang pertama adalah apa? Ma yakhruju fi qalbi tandumu fil wajhi. Apapun yang ada dalam hati Anda mau bisa dibohongan. Maka katinggal tina pamunting. Yang kedua, apa yang kasluku lidain albaroda. Kalau usus Anda rusak, maka wajah Anda pun akan rusak. Sakitu. Mataku Allah pi orang saum di detok sadayana. Makanya tinggal budak. Punten barangkali belenge murang kali orok mah belenge hatena bersih ieu na ge lemes. Ya, ni lemes orok dikieu teh. Justru nah budak teh dikitu teh ku urang dicabak teh jol aya ngagerat tina leungeun urang. Lain tina orok nama teh ngagerat dicabakan ku urang jadi loba jadi roges itu tina panangan urang. Tuh. Nggak ada bayi. Kenapa bayi Bu? Ini halus sekali. Yang pertama hati bayi itu bersih.
Moal aya orok mikiran hirup urang. Aya orok urang-ulang. Kunaon Pak ibu dak cenah ulang-ulang duka siga mikiran urang moal orok mah belengeh bunga teh yeuna ge meuni bersih. Nu kadua usus bayi itu bersih, betul kan? Makanya ini pun bersih. Eta we kuncina. Tah sasih Ramadan teh dibersihan hate, dibersihan usus ku Allah. Ieu teh. Makanya nilai kebaikan di bulan Ramadan itu. Nanti kalau mun aya aki-aki belengeh. Eta teh orok. Ya. Jadi enteng sekali Pak. Bapak juga akan merasakan sendiri. Bapak Ibu akan merasakan sendiri. Nanti bakal dilihat. Jadi artinya apa? Diporsiri kita 11 bulan oleh ataupun tubuh kita dibombardir dengan pikiran yang kacau, dengan hati yang semrawut, kemudian ataupun dengan isi perut yang sagalabres. Sabulan walau dibersihan. Itu yang terjadi. Jadi apa yang rugi dengan datangnya bulan Ramadan? Kemudian yang ketiga, kebaikan yang ketiga di bulan Ramadan adalah Allah memberikan kebaikan kepada kita adalah apa? Kita menjadi sebuah kebiasaan dari amal-amal yang tadinya tidak biasa. Taraweh mengajarkan kepada kita untuk biasa tahajud. Oh, tinggalnya. Tahun sekali Bu, lamun teu mampu tahajud sok ku taraweh mata beunang sadayana 30 wengi. Jebret urang gugah atau urang sholat sadayana 11 rakaat kita ataupun apa kita melakukan sholat qiyamul lail yang tadinya dilakukan pada waktu tahajud, tapi kebiasaan satu bulan ini itu akan terbawa di luar bulan Ramadan. Ada kebiasaan baru disebutnya tajdidul amal. Di bulan Ramadan mendatangkan kebiasaan baru. Hanya punya sholat awal waktu biasanya taraweh biasa nyage tahajud tak jarang, tapi ku taraweh mau ngaweng. Yang kedua adalah apa? Bulan Ramadan ngaji Quran jadi bariasa. Di tiap masjid aya anu duha, anu bada subuh, di mana raing tiap masjid ngaraji. Di bumi pun di rumah kita orang-orang pada baca Quran. Kebiasaan baru muncul. Eta hebatna. Nah haja mah di luar bulan Ramadan tara. Ya, tara Bu. Aya ruang riung jam 8 ibu-ibu ngaji Quran kabehanana sajuji ewang ngapai aya jarang. Itu ada di bulan Ramadan. Sengaja oleh Allah didatangkan bulan Ramadan untuk apa? Untuk memunculkan kebiasaan baru yang biasanya itu akan terjadi pada 1 tahun sekali. Yang ketiga, sedekah jadi biasa. Balalager bulan Ramadan tadina medit nya tadina mah ningali kenceleng teh gegebegan lah si eta kenceleng ngaliwat rek mere lebar ari teu mere era dikersakeun jeung kencelengna teh ngahulang hareupeun urang ieu cicing we teh kenceleng teh jeung kenceleng teh rek mere moal tuh kenapa tapi bulan Ramadan mah teu eta punten kenceleng ibu ieu cenah abdi bade sedekah dicalukan kenceleng. Di luar bulan Ramadan kada kenceleng ka dieu cenah tah nugikeun ka kitu. Ini kebiasaan seperti ini Bu akan muncul kembali. Makanya maaf Bu Pak ya, kenapa antibodi orang di bulan Ramadan meningkat? Karena ada kebiasaan amal soleh yang kemudian itu meningkat dengan sendirinya. Makanya kata Imam Ghazali, pada saat Anda datang bulan Ramadan dan Anda tidak bahagia, berarti Anda tidak akan dirubah oleh Allah dari sebuah kebiasaan yang jelek. Ya, kenapa? Karena bagi Anda justru kalau datang Ramadan itu akan menjadi kebiasaan jelek itu cuma ditunda dan nanti berjalan lagi setelah bulan Ramadan selesai. Jadi bahasa Sundana kieu maksiat teh kaeureunkeun ku Ramadan hungkul, tapi geus disetting deui dina otak beres Ramadan rek jalan deui. Berarti Allah tidak mampu ataupun Anda tidak mampu menjadikan surga menjadi apa? Tempat masuk kita. Sabab naon? Geus disetting di dieu. Urang Ramadan lireun heula we nya. Engke we jalan deui bulan Syawal. Bu, lireun heula nya urang ngomongkeun batur, mohon. Engke we kaping 2 nya urang ngempal deui. Banyak begitu atuh. Ya. Nah, saya bagus sekali. 3 Bu amal yang jadi biasa kita. 1 tahajud, 2 baca Quran, yang ketiga sedekah. Ini maaf ya, hasil penelitian
seorang profesor doktor, dia menyatakan orang yang sering bangun pada waktu orang tidur, orang yang dia itu sering memberi kepada orang yang butuh, dan orang yang sering baca Quran, itu ternyata akan terjadi peningkatan 40% antibodinya naik. Tak anu nuju positif corona, eta we geus baca Quran, sedekah, lalu bangun pada waktu tahajud sok. Naon? Obat mah 10%. Obat mah cantang tu nenangkeun, tanu nenangkeun mah. Ini amalkan oleh kita. Wartosan bisi aya. Anu positif hamil ge wartosan. Nya. Da sami nu positif hamil ge kudu dibejaan, da sarua manehna ge positif. Nya. Ya, baca Quran. Ibu yang positif hamil kan baca Quran, kemudian sholat qiyamul lail, tahajud, lalu banyak sedekah. Lah, si kabudak ge soleh gitu. Dia teh murangkali teh kitu we ngarespon dengan apa yang dilakukan ibunya. Kenapa? Karena apa yang dilakukan orang tuanya, maka bayi akan mengambil dari energi-energi yang dilakukan orang tuanya. Itu yang ketiga. Jadi ada kebaikan yang ketiga oleh Allah berikan adalah apa? Dengan datangnya bulan Ramadan ada kebiasaan yang baru, amal-amal soleh yang kita lakukan. Insya Allah Bu, nanti bulan Ramadan tahun ini 30 juz tamat. Satu hari 1 juz kita tamatkan. Yang nanti begitu beres bulan Ramadan, bunga hate non sababna engke urang di akhirat moal dihisab sabab Quran geus tamat ku urang dibaca 30 juz nepikeun ka ulah nepikeun ka umur urang 60 tahun tapi Quran 30 juz can tamat-tamat. Tuh, usahakan dulu itu. Bapak juga sama Pak. Kenapa? Bapak batasi ataupun batasi aktivitas yang ternyata itu akan membuat kita semakin lalai dengan ibadah. Kenapa Pak da duit masa kitu keneh? Tadi kumurang kali didugikeun jam 10 geus boga 50.000 tidinya mah pake ibadah tak alus tak contoh teh naon sababna ngudag deui nepikeun ka Isa mah anger ngani meunang sakitu keneh ge anger naon berat-berat kana awak apa lakukan seperti itu. Yang terakhir tong lilat teuing keur corona ya. Yang terakhir Ibu ataupun apa kebaikan Ramadan yang diberikan oleh Allah. Allah memberikan silaturahim, hangat orang di bulan Ramadan, ada kehangatan, ada keakraban. Makanya orang yang selalu berpisah itu biasanya tubuhnya dingin, tapi lamun jami ngariung hanet, akrab hanet, dan itu akan membuat impak jantung kita jadi bagus ya. Itu jadi bagus Bu jantung kita. Kenapa? Karena kita hangat ngariung kieu. Alhamdulillah. Cobi, misah kaditu. Pisahkeun jalmi teh. Dol hareeng. Keur ngariung mah alhamdulillah sehat. Begitu mah entong kaditu deui cenah. Bisi teu damang asup inungna teh. Jadi we gering. Karena apa? Kehangatan sudah hilang. Hanya kata Rasulullah, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah. Barang siapa yang ingin dibukakan atau dibukakan panto rezeki, dipanjangkan usia, seringlah mendapatkan keakraban. Maka seringlah bersilaturahmi. Engke nyararamung kieu. Nya, lamun urang ngariung kieu nyambung insyaallah. Inilah kebaikan bulan Ramadan. Laresnya bulan Ramadan punya. Cenah ku ibu raoskeun nya. Urang jeung rengsangan hate teu aya goreng, kemudian tidak ada dendam, marah pun berhenti di bulan Ramadan. Kenapa? Karena orang yang sering kali dia egois turun Bu di dalam Ramadan. Orang yang sering kali menjadi pemarah itu di bulan Ramadan turun, dan itu akan menjadi keakraban. Pasea dina rumah tangga ge liren bulan Ramadan mah. Naon sababna? Karena kita sedang bersilaturahmi dengan Allah. Maka kebaikan ini apabila muncul nanti pada saat bulan Ramadan itu tiba, maka ibu bapak jadi surga itu akan menjadi tempat kita peristirahatan kita. Untuk itu hadirin bapak-bapak ibu-ibu, secara ilmu kejiwaan dan spiritual itu yang harus kita lakukan. Kemudian yang kedua, bapak ibu menghadapi bulan Ramadan, yang kedua kita pun harus menjaga bagaimana sistem fisik kita. Sistem fisik kita. Kalaupun nanti ada yang punya penyakit tidak ada masalah, Bu ya. Kenapa? Nanti kalau tidak kuat saum juga tidak ada masalah. Yang penting fisik kita diberikan kekuatan oleh Allah. Makanya Bapak Ibu
Jangan lupa, kalau saya sendiri tidak pernah lepas, kalau Bapak Ibu di bulan Ramadan pada waktu sahur dan buka tidak boleh lepas dari minum madu. Nya, beperiheun di madu henteu atau nuang-nuang madu. Ya. Nah, jadi minum Ibu. Yang kedua, kata ahli ataupun kata ahli air, dia mengatakan ketika dia yang biasanya setiap waktu sholat dia minum qobla dan ba'da, maka itu bisa diganti di waktu sahur dan buka. Kalau nanti 8 gelas 10 gelas Bu satu hari biasa kita minum karena kita mempraktekkan qobla sholat dan ba'da sholat, maka itu bisa diganti di waktu kita buka. Jadi artinya perbanyak nanti minum pada waktu sahur dan perbanyak kita minum pada waktu buka, dan itu bisa 10 gelas di dua waktu itu. Kenapa? Karena kita dehidrasi. Tetapi yang paling hebat apa? Lipostat di otak pada saat perut kosong itu ternyata mengatur asam lambung kita menjadi turun. Itulah hebatnya orang yang lapar karena puasa dengan orang yang kelaparan tidak puasa, itu lipostat di otaknya tidak ngatur. Contoh Bu, Ibu ayeuna teh can tuang, bapak teh can tuang, kosong patuangan. Awas, lamun teu niat saum asam lambung naik. Karena lipostat di otak itu tidak mengatur untuk mengatur asam lambung. Anger we, lamun teu niat saum mah kararoneng. Jo murel nya, can lebat 7:30 can lebat nanaon. Tah anu teu biasa mah eta teh bakal kitu joteng titinggalian teh. Ustad ge jol koneng. Nya jo poek ustad teh. Ya. Langsung Ibu makan sarapan, makan bubur, itu hilang. Kenapa? Lipostat mengatur itu. Tapi Bapak Ibu kalau nanti niat saum, lipostat di otak itu mengatur asam lambung agar tidak naik, dan itu bisa sampai 14 jam 14 jam kuat itu. Jadi tenang weh. Mata kelamun budak menuju saum, kurang dimotivasi. Deh ini saum deh, bukan kelaparan ini. Kenapa? Kalau kelaparan itu bisa emosi. Tapi kalau tidak atau kalau kosong patuangan dengan saum tidak ada emosi. Betul kan? Mata di bulan Ramadan apa? Marah itu turun karena diatur oleh otak, oleh pusat ini mengatur kita. Mata Bapak Ibu, ini aturan yang diberikan oleh Allah. Insya Allah. Maka inilah keajaiban dan inilah yang disebut dengan the miracle of Ramadan. Datang bulan Ramadan diberikan kesehatan, minum. Kemudian yang ketiga, kalau menurut Ibnu Sina itu buka masukin dulu yang manis, minimal kurma 3 kurma, oke lebet tidinya gehu bala-bala. Ya, eta mah da nyusul eta. Kormana tilu segede kieu, gehuna segede kieu. Jeung bala-bala lah sing resepnya eta tinggal. Dan nanti sebentar lagi setelah itu sholat dulu maghrib, susul kusangu. Ditinggali-tingali teh bulan Ramadan ngadon ngarubakan awak. Ya, lain teu senang diet tapi ngarubakan da bukana gitu. Tapi tidak ada masalah, yang penting si usus dikasih dulu yang manis gitu kan. Nah, itu persiapan secara fisik. Sahur juga Ibu tidak ada masalah karena sudah diajarkan oleh para ahli. Saya hanya menguatkan saja ada 4 kebaikan ketika bulan Ramadan datang. Mudah-mudahan antibodi kita semakin meningkat. Ibu-ibu, bapak-bapak, saya kira itu dulu ya. Dan Ibu, saya bahagia. Hari ini saya bahagia karena bertemu lagi dengan jamaah. Dan insya Allah kebahagiaan ini menular ke rumah. Nanti ibu bapak bertemu dengan suami istri ikut bahagia. Dan insya Allah mulai hari ini ke depan mudah-mudahan pengajian seperti ini dihidupkan kembali. Karena kemarin hari Jumat saya baca ahli epidemiologi menulis di dalam sebuah surat kabar. Dia mengatakan ada kemungkinan katanya corona di Indonesia tidak akan hilang. Dan dia akan bertahun-tahun berada di Indonesia ataupun tidak akan hilang. Ini yang ngomong bukan saya, tetapi kata dia, tapi nanti corona akan menjadi yang tadinya pandemi menjadi endemi. Si virus di dalam tubuh tertidur karena setiap orang memiliki antibodi sendiri. Ahli saja sudah ngomong begitu, tidak akan hilang. Nah atuh urang teh geus ceuk ahlina moal leungit, urang teh nah atuh sieun wae.
Udah, kenapa? Nanti pada akhirnya katanya si virus ini akan menjadi endemi. Dia akan tertidur dalam tubuh kita. Dan dia nanti akan dengan sendirinya ketika antibodi kita naik. Ibu bapak, kuatkan antibodi. Nanti dengan sendirinya, kalaupun virus masuk, itu dia akan tertidur dengan sendirinya. Ini bukan saya yang ngomong, tapi ahli epidemiologi yang ngomong. Berarti tetap ibu jaga keimanan di bulan-bulan selanjutnya. Begitu aja.